Motyn planhigion ma'n hyn, mae yna blanhigyn bydde llawer neu waredu a'i daflu ar y compost, a fydde hynny'n beth anghywir iawn i wneud. Ei enw yw berwren blewog chwerw, ac yn wreiddiol ddath e o Asia. Mae ganddo wir gic wsabi, a'r math o blanhigyn sy'n hoff o deiar sydd wedi cael ei droi'n aml. Felly chi'n gweld nhw mewn gerddi llysiau, neu fel stafu fy'n hyn yn y pot yma. Mae'n flasus dros ben, a newch chi weld gobeithio bod ganddo bedwar o betalau gwynion bychan ar ei ben. Ac mae'r pedwar petal gwyn bychain yn gweud wrthom bod e'n fath o fwstard. Ac os ych chi'n mwynhau blas mwstard, newch chi wir fwynhau hwn.